Hai ani friend song fulano technical official YouTube channel lo norok no hai no hai lamsoko khaponi friend song tini norok ni bagai hai no hai video tubui phaipiu ka tini ni video norok ni bagai tubui phaimani hingke hoito norok fulano video ni title thumbnail no no saiman makhina hingke haipano ang norok no taisa sawi review ana tini norok ni bagai video ang snamui tubui phaimani most important topic hingke tabukni o jorao sini tiprasa MLA rongni bisingo sabo MLA hekaba bo MLA bisi khaganang tei maya ganang tei sabo MLA bisi lukurongno bisi naikol ha lukurongno bisi thangai bijit rok khlai lukurok tam khai tong tam khai sa tam khai nung ha ajaga bolte tabuk sini omahai para rogo lama rok bahai tui rok bahai ke manung school rok bahai ke soli tong amti rok no naikol nai tabukni o jorani sin tibrasani bisingko MLA hinjaknai rok oborokni kisisa kokno sanan bagai tei bo MLA bisi khaganang maya ganang lukurokno bisi naikol ha lukurokni para amsai rogo thangai rogo visit khlai oborokno tui kisisa norok bai kok salainani tei share khlainani bagse tini ang o video norok bagai sinamui tui phaio hingke friends ok norok o video no nai tongkhangke nuk tongkhangke norok full watch ke naidi video no skip ta khaidi tei norok no fulano koijao norok o video no nai tongkhangke ba like share di hingke tomungno norok o channel no subscribe khlaiko hingke ba subscribe kaisa khairi di hingke phaidi sung fulano first of all bo MLA bisi maya ganang kha ganang tei lukurokno tamo khlai toni ba tamo khlai ha tamo khai naikol tei tamo khai subawi tong phaidi first of all sung fulano sini borong bonang sar Suhel Debormani bini kogno tui salainai hingke takotai buksong norok nugui tongkhana sini borong bonang sar Suhel Debormano bo bini Ramchandra Gatto bini param sayo sorok swnamtani bo thangai visit khaika tei aroni lukulok bai bo tabu kok salai tongo norok bo nai tongdi bo je visit khaimani lukurok bai kok salai tongo bo tabuk actually bo maya ganang tei kha ganang sini lukurokno hamjakma khairokma tongo bai bo tini bini office khibui phano tini lukurok bai thangai kok salainani hinui ha hamari rinan bagai tei lukurokno kha srangnan bagai kha tongthoknan bagai eko bo tabuk malai tongo ah jagao tabuk thangnai salkisa swkango lamani samung sengjagui tongo hingkai o lama rok bahai ke khlaijaknai ha bahai ke ekdom din logui o lama tui lukurok himui tongmanai hinui bo tabuk obono visit khlai tongo tei lukurok bai kok salai tongo hingke bo ang tini bini kokno tui no sanam songo takotai buksong bo tini tamni bagui amtui khai o lama swnamthani o lukurok bai thangui kok salainani nangkha abo norokno just kisisa shot ke saikhlai sung nugui no tongo sini para bising ba amsai rogo lama kwbang mano kwbai mukai tongo hairiba romdi 30 bochor 40 bochor kai thangkar lama swnamjakya phiaba jefru waisa sorkarni budget manui lama swnamjako afuru phano sini lama rok kaham kai swnamjakya rogoi thango mane swnamphano amsuk lukurok obono tais kwrui ha kaham kai swnambui naragui
narungnani bagui tais kari ga awon bagui no chini lama rok baksa baksa dakti no teisa kotak mane kurung karangui thango kaksaui thango haidiba nosto oi thango hamiangui thango olokhai gari gora rok salongna rok kisa problem nangui thango bike rok salongna rok kisa misa problem nang thango omtui rok nya diba ঠিক সেরকম যাহাতে লামা সালাম কাহাকে কাহাম কাইনো দিন লগই ক্রাক খম খম ngui থাংনানি বাগैसे বতিনি লুকরক বাই কগলাম সালাই দङ দাউতে বুসো হেকে অবনো কাইসা বিনি লুকরকনো হামজাকমু হাইদিবা লুকরকনো খাইরকমু কারণ হেকে जों लामा गरैखे थांलायसु खायतो गया हस्पिटाल थानाबो बाजार हबा थानाबो पदर पद जागा थानाबो जों लामानि दरकार हायदिबा लामा से हामियाहाय जों आरो इमारजेन्सि पास थाङै मैया हा गकाक मुकाक बाइक गारि सालना फुनो जों सुलुकै मा सालुगो दय सालुं मैया कारण तामनि हिनबा लामा से हामिया हा गकाक मुकाक के आं तै बाइक गारि नै दय जा सालुं मानबा ठीक अब हायनो बंनि रामचंद्र घाट एरिया बो लामा काइसा फाइजाक अब ताबो सामु सलिउइ दङो जेहेतु अ लामा डुप्लिकेट खाय सोनामजा यांनाति खे बताबो लुकुरक बाय कक सालाय दङ हेके आरन बिसिंको जोंवा सुगै मानु तिनि नायदि खरसा बरक एमएलए हेके अम दिखे न लुकुरक बाय कम्युनिकेशन को तोरनांगौ हायदिबा ताहताय बुसो ओमफ्राय अमाहाय बर' रंनो साबो हामे हिनाय सागदे केबो फानो हामे हिमाया हायदिबा जे बरक लुकुरक बाय मालाय दंनाय जे बरक लुकुरकनो हामजागै दंनाय जे बरक लुकुनि पारा बिसि पारा प्रतिबासि थांगै कक सानाय हा बाहाय दं बाहायसा नरक तैदामा नों हा माइदा मसा ननि लामा रक बाहाय अमतै सोंनाय रक अब्रंनो होनो बरक काहाम हायदिबा अबनो केबो बरक हामे हिमाया गाबोन बागैनो सिनि सार सुहेल देबर मानो बेलेखनो हामबाया फरो नोंजे अमबिखाय लुकुरक बाय थांगै कगलाम सालायै लुकुरकनि बोखा बिसिंनि जेता दुर्बलङै दंमारक हा पदरे पद वाना चिन्ता पदरे पद ना रकम आबो बोखा बिसिं तप जतन थानिन तंगो अबरंनो नों संशोधन खालायनायनि बागै जेता क्लियार खाय बरक मनुष्यरंनि बोखानि जेता हामिया जेता खा थै दंमारक अबरंनो नों बेबाक सल खालायनायनि बागै नों तिनि लुकुरक बाय मालायनि बागै ननो बेलाय बेलायनो हामबाय दो ओंखाय ताहताय बुसं नरक बनुक तंखना माया गोनां खा गोनां बरक बो आसुगै तंगै मैया हायदिबा बो खारं मास गोनां हामजां मास गोनां गाय बो सब समयनो लुकुरक बाय तंनाय सब समयनो लुकुरकनि बोखानि कगनो मांनो बो बुजिनानि चेष्टा नाय तंनाय ओंखाय अबनो सेहनो एमएलए काहाम हायदिबा जों काहामनो मासाव हामेनो नि मासाव गनायदि बो लुकुरकनो बुसु खामजाक बो लुकुरक बाय थाङै मालाय दङ नरक नुक तंनायखो हा लामा काइसा फाइमानि अ लामानो तो नों काहामखै सनाम नांना नांनाय हायदिबा आव लामा कासिनि भबिष्यत तिनि सनाम गलांखा खोनानो काकसाय थांखा अबदि तो सायाबले जों बुफुरते लामा बानाय मान्यानि मानमासे जों काहामखै सनामै नारगिया के ते बुफुर फाइनायबा वाइसा मानासे अनेक ता समय नांगौ हा अ जराव न काहामखै सनाम नांना बागै एकदम फ्रेश कै खायना बागै न बतिनि लुकुरक बाय थांगै बो दायित्व नाहारि दङ ओंखाय अबन बागैसे आं तिनि नरम बागै अ भिडिअ सनामै दुइफायो खरसा एमएलए तिनि बबाहाय लुकुरक बाय कम्युनिकेशन उइ दं हा बबाहाय लुकुरक बाय थांगै मालाय कक लाम सालायै लुकुरकनो खा बसारै तनि खा सरांनै तनि हा तंथौरि उइ तनि अमति रंनि सिनि एमएलए रंनि कारेक्टार तै बरंनि जे हामजा बुंनो फुरुंनान बागैसे आं तिनि अ भिडिअ नरम बागै सनामै दुइफायो खाबानि ताहुकतै बगसं इनके ताहुकतै बगसं फाइदि तेकाइसा एमएलए नि तमुनो जों नायलायनाय बबो बेलायखेनो माया गोनां खा गोनां
lukurongno belai belai kheno hamjangma gwnang phiaba baksa bono jolijangnai bo tongna haydiba hamjangnani bo tongna kokrui phaidi sini tekesa borong gwnang sini sar Ronjit Debormani mangpilino bo sung kisisa naileno bobo haino hai bini Ramchandra Ghat area o lukurok bai thangoi podre podkhai bo kok sao lukurokni bwkhano bo tongthoroi riyo lukurokni bwkhani jeta wa sugui tongmarok jeta success yangi tongmarokno bo thangoi kok samani bisingtui phano bo aroni lukurokno bo khabo sari riyo tahotai buksong norok nugui tongkhana sini sa Ronjit Debormano bo tabuk tui hasingo thangoi visit khlai tongoyo sini lukurok bai kok salai aroni lukurok bahai tong ha tam rok khlai school rok bahai lama rok bahai omdikhe bo nainani bagoi bo tabuk visit khlai tongo norok bo nugui tongkhana bini video no hingke bobo khoroksa belai kheno kha gwnang maya gwnang sini lukurokno belai kheno hamjago haydiba lukurokni dukhu kosto no bo nasigui tongmaya lukurokni jeta bwkha kosto ongui tongmarokno bo ekdom tam hnai khwnawi tongoi maya jat borokta kai जों साइमोनो सिनि पारा पर्तिगो आं थाइसेखौनो साइथांखा सिनि पारा पर्ति बा सिनि बिसिंगो गोबां मनो प्रब्लेम करै दिबा बाक्सा स्कुल तंफानो हा मास्टार रok फाया सात्र रok kaham kai lekha pora rok bayangui tongo hailiba amdiro गोबां मनो tongo sini bisingo oborokno bo naikolani bagui tini bahai ke solitong bahai ke ajaga phurungjagui tong omtirokno bo tini naikolnani bagui nainani bagui bo tini visit khlai tongo ke takotai buksong norok srai second norok nukbai khina te saimanbai khina sini borok gonang sar khoroknoi borok busuke lukurokno hamjagui tong tei busuke lukurok bai communication tei connection kai tong norok ekdom srai khaino nukhuna o video ni bisingtui hingke omorokno se hino mera mrwngnai kaham hediba takotai buksong bini mera rok soimote adada mosa tuida manung hinui bo sob সময় no bini mera no murugui tongnai no hino mera murungnai kaham hingke omorok no hino tam hinai mera murungnai kaham bini mera rok adada mosaya ha rok da matong ya nei borok hai sob সময় no omo hike naikolui lukurok bai sob সময় no borok connection communication kai tongo hingke tahotai buksong norok o video bisingtui tam saimanka tei tam bujikha norok o video ni comment box o swinani tapokdi hingke tini video amsung situng kotal video norok bai haino hai malai phinai norok o video no nai tokhangke ba nuk tokhangke like kai share di hingke o channel norok kotal viewers tokhaiba norok subscribe kaisa khai rebai jadi hingke tini video amsung situng jotono no hambai jotono kaham korung tongbai jadi tibrasa ai lokthung thaka do।